Ini kasadayon mga siyang Definisi Musa yang 2 ayat 21 lalu mulai siang seperti itu 1-2 Raja Hamana meresponsori. Jadi didoksi mafiadoli ni si Musa ma ibana dan dengan nabi ini Ope tangigon ma suarakon ukarohai peho asa didongani di bataho homa magdakot di bata sika ni bangsoi jala homa pasaraton akahatai di bata alai anggoho dului mas yang sadok bangsoi bawa akan makiboho maroha akan makabiari di bata bawa paroha nasitang akan makabigihon pangomoan nasoturu ima pabakit bahan ibu gumongkom nasida marasasari